Ore oshi naa kadumunye tedekenya itegemea saa nayieu ilashumba neipang' aapuo entim nikipuo aing'oru ng'uesi. Ore torkuak lormaasai, ore nkituak ashu ore ntoyie nemifaa pees esiai naasita nanu anaa enajo orkuak. Ore nkumok naa pees esiai eaji ashu peeyami, kake meyieu apa ntoiwuo ainei amu kejoito apa sininche ore ena siai naa kegol teyie, nikipuo nelotu airorie intoiwuo ainei naanyorriki mashomo sinanu aisomea ina siai, naa ikumok apa iltung'anak oojo mindim iyie ataasa ena siai ashu ore ena siai naa kegol amu enoolewa. Ashu kaidim atejo kang'idare koon amu atabawua enatabaikia saa hizi neton ake aasita. Ore toonkarn naa kaaji Sophie nara enole Sadira, enguide narikoo ilashumba autaki ng'uesi. Aing'ua Aitong, olale le Masai Mara. Ore tiatua orkuak lormaasai tenakata tenijo alo nkang'itie ashu enataasa apa noo yieyio amu ninye nashet enkaji peetum inkera enyenak aatijing', kake ore tenakata ore tenitum esiai ino nikilaki ilo mushaara lino naa indim aitumia nena tokitin nitumito nishetaki koon enkaji etipat menyaanyukie ninye ina apa nitubulunye. Inepu iltomia, ore naa elipong'a oltomia narik kaji pookin. Tiatua iyiook iltung'anak ashu tiatua ntoyie emaa, ekindim sii iyiook ataas ena siai inkera inonok ashu ing'or ormarei lino anaa enayieunoyu. Ore ntoyie kumok emaa meeta haja paisuma atum enkisuma mpaka nalo nekua sukuulini eshumata, ore nkumok enye naa kejo ake ebaiki naa kajoki ake ntoyie pookin ormaasai naatii ong'ota, ore ake piata entoki niyieu nias, mincho aikata kijoki oltung'ani meidimayu amu meeta enemeidimayu. Indim ake ataasa pooki toki naba enaa eniyieu.